Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingad, itinagan a Huben, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa di ta istasyon ti radyo. Nakapagsuratak, takayat kumat amang ngagandag iti padak a nasukir nga anak, daytoy pakasaritaak. Agbababawi ak, no apay aginurak, ken pinasakitak, dagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagayam Huben. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Tulungan nak amapan ijay bangkag, Huben. At napapanan mi kadag iti babarkadak tatang. Anya, napatpatagpayan dagiti babarkadam, ngem iti itutulong mo kanyak ijay bangkag? Tatang, napatag ti papanan mi. Sa maysa, nagsasaritaan min dayta. Awanan ti maitultulong mo kada kami iti inam, Huben. Di ka pa'y laalain dagiti gargaret mo, ta makipagnaid kan iti ayan dagiti babarkadam. Tatang. Awan pa'y serserbim nga anak, taawan apulos. Boston, tatang! Anya, bugawan nakpayan. Takas ano, ipilit yu ti kayat yu kat adangarot papanak. Kanayon lata na sersermunan da. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Daytoy anak mau, naglaing asumungbat. Panawan kayo man langan. Saan ka abastos, Hubain? Agsubli ka! Lakay, baybay amlatan di anak mo. Talagang awan respeto na dayjay ng anak mau. Bastos! Nauma ako ni Jibalay mi. Kanayon latan ngagsubang kami kanitatang ko. Anya nga minti makagapo, Huben. Masaduta ka mapan ni Jibangkag mi. Kabalan mat ni tatang ti mapan ijay. Gamapay akaduan nakpailaan. Sa bagay, madadaan lang ti kinataar mo. Numapan ka lang ijabang kagyo. Uwan imbagak lang nga rodan nga danapatag nga ramidag. Hanggang ipilit lata ni tatang kong atulungak. Anya nga rod taramidan tayo itangay, gayam. Agiinom tayo langan. Adamat kwartak dito'y. Kasayatan day tang aramidan tayo. At damot kwartak. Kat ison ti pagtitipunan tayo. Tapno adu ti maigatang na. Oh, katanya pa lang nga rod taramidan tayo ngay. Intay gumatang na iti arak kan pulutan, tag-shot tayo. Kita ti aramid tayo jay Hubain. Rabieng, ngam saan pa'y lang ang nagaway. Ay na, kasla saan ka na iruwami ti kasta nga arami di anak mo. Masansan mo't nga gawid iti rabi eh. Nay, aday tamot gaya man. Abayan na, karing kayo pa'y lang. Nanang, tatang. Orayin da ka, Hubain. Nabartag ka, asimmang pa'y. Dayta ka day, di ibagbagam kanyak nga ramidin nyo anapatag akadwam dagiti babarkadam. At dayta kayo manan. Tilangan, kamali nga raramidot ti makikita yo. Amumut gaya makamali dagiti aramidam. Ket apay ngay, nga aramidam pa'y lang. Salbak. Ala, husto daytan. Sige, Huben. Mapan kan iti kusina, tayong kamang rabien. Sana ka mabisin, nanang. Kaya't kunti maturog. Nagsakit ti ulok, nanang. Kasano asaan nga agsakit ti ulom, kat kasta unay ti bartek mo iti rabi eh. Adda ka din naluto pag-armusaran. Awan pa'y, talaga do't inararamid ko. Tinulungak pa iti amam ang nagburas itinatang iti bangkag. Awan pa'y ganas ti agdan dito'y balay. Tawan na isagana amakan. Anya? Mabisinak, ngamawan pa'y naluto. Di ka agreklamo, taimbagak mo't nga do't inaramid ko. Ala, mabitla ang nga rod, tagluto ak iti pagarmusaram, anak ko. Kumusta di anak mo analaing, bakay? Imbis ko matulungan na ta dito'y bangkag nga agburas kadag itinatag. Agreklamo,
Taawan pa'y tinaluto a pagarmusaran. Anya, kit iso kumalatan tinaglutaw, takabailan na may. Siya kun at inangisagana iti kanan na. Nagluto akmatan iti balon ta diti bangkag. Ay, nagdakilan a karnay. Ngam awan ti maitultulong na kadata. Napiyapay nga awan langan ti potot kaw. Tawan mo't lang pakairanudan kinkwana. Ay, saan tamata nagkurang anang bagbagakan kuana? Di bakal at tasukir. Di mulat na kuman inasikasaw. Tapno iso mismo ti agluto iti kanan na. Lakay. Sigurado arimwar mananday jay. Amapan ka nagitayang tigagayam na. Dinagas ni Lex. Nagmotorsiklo dapi manaw. May sabot na jay Alex. Kapadpada ni Hubin abalyo daw. Awan ti maitultulong da kadagiti naganak da. Siya ti nagpainom ita tada kwartak nga inted ni tatang ko. Nagpaluto at paya iti naimas. Apulutan tayo. Ayos nga ro Linda. Agranak tayo manan iti arak kan pulutan. Insan, adto yan ti pulutan nyo. Iparabaw mulatan ni tilamisan insan Weng. Agyamanak ha? Adagayam na pinta sa kasinsin mo, Linda. Apay nga itala nga makita. Sangsangpat lang ni kasinsin Weng ang naggapo ijay kabangibang nga ili. Kastaya. Siyak ni Hoben. Tinasingad na pagayam ni Linda. Siyak mat ni Weng. Agtugaw ka. Tadanggayan na kaming aginom. Pasensya kan, Hoven. Sa anak nga gininom iti arak. Baybay amlatan ti kasinsin ko, Hoven. Saan ngamin nga gininom iti arak? Kastaya. O sige, panawan kayo pa'y ditoy. Day tamatam, Hoven. Amangan numarunaw ti kasinsin ko iti panangkitam. Nagpinta sa talaga ti kasinsin mo, Linda. Armak tuman? Damo pa ilangapan nakakita kan ko na. Kat nainlaba kon. Anya? Tatang, kwarta man. Anya, dumawat ka iti kwarta? Idinto tadi mo ammo ti tumulong kanyak iti bangkag? Nagadupay la sa uyo. Ada pangaramatak iti kwarta. Awan ti maited ko kin ka. Anya? Nagimot kay mutin nga, ma? Anya ti kinunam, Hubeng? Ibagampayan nga imutak. No kumataam mom ti tumulaw, adda ko mamaited kin ka akwarta. Di kay pa yun makasarita iti nasaya, tatang. Tunggal makita dak. Sirmunan dak. Unoong tandak. Ay, dadael san ti ulom, Hubeng. Siyak pa yan, ti saan ang makasarita, iti saan ang nasayaat, laglag. No, kasanumot nga men. Nagsayaat dyan bagak a dumawatak iti kwarta. Hanggang kanayon latan nga ibagayo kanyak, nga awan maitultulong ko. No sa anak lang ang makapagdapal, makabil kan. Anya? Mangtad kay kat iti kwarta yon. Amok nga da kwarta yo. Pangaramatam ko ma iti kwarta. Adar armak a babae, tatang. Kat gumatangak iti sabong nga isagot ko. Anya? Mapan ka agaraw? Anyan to nga iti ipakan mo iti babae. Kat sadot, kan irresponsabli ka may. Adday ta kayo manan na kunak, tatang. Tunggal adday bagak kada kayo. Adamot lat ta pangkarit yo kanyak. Gaputa kilaw ti aramid maw. Adaganas mo adumawat iti kwarta. Idinto tadi mo amaw ti rumispitaw ken tumulong kada kamay. Langgong kakidi Saan ko nga inikkan iti kwarta ni Hubay tapno agnakam. Ay na, kaasimot di anak ta, lakay. Anya kaase, kitsadot may. Imbag ko ma, no ammo na ti tumulong. Ta ikakadagos iti kwarta na. Lakay. No kumata nagsapol iti panggedan na. Di adda ko magastusin na no agarem iti babae. Nagposkol ti ropa na amapan agarem ket irresponsabli may. Lakay. Inton kwan, pinagtalaw kon dito'y balay dahi ti ataaw.
Ha? Ay na, lakay. Saan ko akanunungan ni Hoven nga anak ta? Ngam inikamlat ta kumaa iti kwarta. Amang ano ad-adan alumaban kadata no imimutam. Bakit? Husto laeng ter aramidag. Nasaya atakin kwa na. Basta lakit day nasaya at kadata ni Hubay. Talaga kursunadak di kasinsin ni Linda. Nagpintas ni Weng. Iso pautangan nakpailang man. Tay pasyar ko ni Weng. Agdate kami. Bayadan mo't lang adagos Hubay. Wen, di kagdanag. 1,000 lang ti mabalin ko nga ipabulot yun ka. Munto yung ruda na. Tainak man i-date ni Weng. Mabit man lang, likes. Apay ka ti, tata. Itaman pa'y asaan kayo ang nagkuyog kun ni Hubay. Adang amin na panandakan ni Weng. Asino aweng? JRR man ni Huben, tata. Kinapudno na, imutang pa yun kanyak ni Huben. Tapno may pasyar na lang ni Weng. Talaga alaglag day jay Hubay. Makautang pa yan, kin ka? Tata. Likes. Tapno ibagak kin ka. Liklikan nyo ti anak kaw. Tapno saan amapan agbartag. Kat matulungan na kami iti trabaho ijay talon. Tata, saan mi mat nga awisan nga ginom ni Huben kahit? Isumot tiyo may dumayo di balay mi. Tapno makiinom kada kami. Anya? Iso asan ko masyak ti pangibagaan nyo ti kasta tata. Tinasaya at kasari tayo anaimbag ni Huben. Nakaulimak mat ni Weng. Itay kami pailangan nakatugaw dito parke. Weng. Apa yan nakaulimak ka? Saan ka kadian naragsa ka kadwanak? Ken, apa ya tumalangkyaw ka? Kaslad da kabutan mo. Kuang amin, Hoven. Adan kaayan ayat ko ije lugar mi. Anya? Amangan ngamin no adda makailasing kanyak dito'y parke. Nga adda sa bali akadwak alalaki. Kat maibagada iti kaayan ayat ko. Apay nga ita lang nga imbagam da ita kanyak. Di kamat ngamin nagdamdamag kanyak. Agawid ta nga ro din. Makapawan ganas. Ha? Agawid tan. Adamot gayang boyfriend mo. Kahit ko pa iti aginom, Lex. Huben, nabartuktan. Dakon kabalan pa iti uminom. Nagkapoy ka matan. Basit pa ila tinainom ta. Nasakit. Tinagam ko ta napaayak. Anya? Adamot gaya man boyfriend ni Weng. Sayang di kinapintas na babae. No sana siya di pagtungpalan na. Kaya't mo asawan, nainlove ka kan ni Weng? Wen, ay tagmatanda siya babae. Adamot nga ro din boyfriend na. Pare ko ayat data, Pards. Di aramam lata nga oray adan boyfriend na. Mapanta nga ro di jayan ni Linda. Agmotor ta na. Nabarte ka kong. Sakti agmaneho. Kaya't ko makita ni Weng. Kaya't gusto ka. Armaglata nga uray adan kaayan ayat na. Inayadam tiyak pataray, Huben. Sakti makamo. Kailiw ko na makita ni Weng. Iso darasan ta. Sana pumanaw ni Weng, iti balay dalinda. So inayadam lang tagpataray. Sabay nagadalugan dito yayway. Relax ko nakmat ka na. Kilata nagpreno ti sarsarunon ta ko. Sige, tos mo! Tatang, nanang. Imbag laki dain, ta saan kayo anatay ken ni Lex iti pan nakadisgrasya yaw. Anak ko,
Nagmaneho ka iti motorsiklo na bartag. Nasakit tintero, bagik nanang. Nagado-ado normaw, Hoben. Kung ti doktor anang tamingkin ka, agtalinaid ka pa'y dito ospital, iti sumagmamano nga aldaw. Aging gaasaan nga agimbag, dagiti sugat maw. Tatang, Nakasaritak mo't ti driver ti kotse, anabanggayo ken ni Legs. Inariglo kaun. doktor. Kenang tedak iti kwarta apagpatarimaan iti nadadahil apasit ti kotse. Pakawanandak, tatang. Nanang. No saan kumit nga aramiden dayta, mabalin ang maibalod ka. Taidarumda ka ti akin ko kwa iti kotse. Sa panginginain ako tiya'y tinadungpar. Anak ko, idyam nga minan ti panagin inom mo iti arak. Kitaam tinapasabak itaken ka. Nanang. Awanan ti kwarta nga usarag iti bangkag. Tanapan amin dito'y ospital. Kenti panangariglok iti kotse adinong parmaw. Nang roon nakit awan pa'y lisensyam anagmaniho iti motorsiklaw. Agbalbaliw ka kuman, Hoben, anak kaw. Nasingpet, ken man nakaawat dagiti dadakkel ko, iti likudan, ti kinairresponsablik nga anak, Mr. Lonely. Saan gayam arumbeng a pasakitan, ken sungbasungbatan dagiti nagannak, tay sudamat lang ti makatulong ken ka, iti oras nga agkasapulan ka, iti tulong. Mababay na kadatatang kananang ko, ngam nagkidawak iti pamakawan ko. Ket nagbabawyakon, dagiti dakes nga inararamid ko. Ito'y nagsurat, Hoben. Agyaman kami met pagayam a Hoben, iting kapanagsurat dito programa tayo. Sikamot lang ti nang sumbat, iti parikot mo. Asa narumbeng akagura dagiti nagannak, tano awanda, awan tayo met. Tiaramidem, tulungam kit diida, tapno agbalin analagan ti biyagyo. Di mon subyan ti agbartek, ken ti dakes abarkada. Ket sapela ko ma, tagtultulo yen, ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam a Hoben, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimet direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.